Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhung tello kalè hadiah, dhâddhi sè kita jawab, cè' èdu'aaghi. Daripada selamat. Mesti dong, benar, mon Madhurâ, daripada selamat. Kèng èarepaghi noro' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu ala alihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratal muhtaramin, para alim, para masyayikh, para kiyaè, sadhâjâna panitia, keluarga besar Madrasah Diniyah Ibtidaiyah, Ibtidaiyah, Raudhatul Ulum, sadhâjâ hadirin hadirat, para jamaah hadrah sè kaulâ molja'aghi tor kaulâ cintaè. Wabil khusus, Murabbil Ma'had, Ustadz Anwar Mukhlis sè kaulâ molja'aghi tor kaulâ cintaè. Para hadirin hadirat, sadhâjâna bhâi pon ghi, mon èabsen ghi abit ghâllu. Malar moghâ kita semua ka'dinto tetep dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Para tan-tarètan, èstona, kaulâ yakin Madhurâ kok sanyatanya, ghi? Yakin-yakin Madhurâ, jhâ' parmisen. Sabisa bân kaulâ. Kèng jhârâng tapangghi. Karena kaulâ mon pèlèyan ta' toman nyoblos. Dhâddhi termasuk orèng mokong, ghi. Para tan-tarètan, santai bisaos, karena mon orèng kajhi santai bisa abit, dhing la abit bisa samporna, dhing samporna pas bisa ollè èlmo. Mon ru-ghâburu ollè lessona, nga' ghi' buru, jhâ' tarpan bâli dârungan, tarpan maulidân, ghi' karna sè nèlpon nèka ghuru kaulâ Ustadz Anwar, langsung berangkat. Alhamdulillah, tapangghi bân para ca-kanca, baik itu alumnus Mambaul Ulum, Duko Mencek, dhâddhi mon bâdâ sè Duko Mencek bân kaulâ dhâggi', napa nyamana sharing, bânnè moroka kaulâ. Napa padâ pasèttong ghuru. Alhamdulillah, ka'dinto jhughân bâdâ alumnus Darul Lughah wa Da'wah. Pola bâdâ sè alumnus Salafiyah Syafi'iyah Sokaraja pola bâdâ, termasuk saperguruan bân kaulâ. Dhâddhi, acarèta neng kanto kèng ghâlluwân karna kaulâ sè pakon ngomong, panjhennengngan pakon ngèdingngaghi, ghi ghânèka bhidhâna. Èlmona sèttong, yakni èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ètètèpaghi dâ' ka Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tan-tarètan sè èmoljâ'aghi dèning Allah, panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto memperingati haflah. Haflah ka'dinto memperingati Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng parmisen nèka dipèkkèr-pèkkèr termasuk orèng sè ontong ta' ontong? Ontong. Ma' saèsto kèyaè, èngghi bisa mabâdâ Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ sering di mana-mana selalu membandingkan. Kaulâ sampèyan nèka mon makabin ana', Manika ana' kèra-kèra ngandhi' bârâmpa juta? Ghâbây ghâmpangan 5 juta cokop? 10? Cokop kèng ngonjhâng tatangghâ semma'. Ta' sampè' ngonjhâng kèyaè. Ta' sampè' la dhisa. Karna èabi' ghâbây berkat. Èabi' 10 juta èghâbây makabin ana', èghâbây nyalamettaghi ana'. Pertanyaanna, ana' kaulâ bân sampèyan nèka sudah yakin ndak bisa menyelamatkan kaulâ semua? Bisa ndak menyelamatkan kita? Potra-potri kaulâ bân sampèyan kira-kira bisa menyelamatkan kita napa bhunten? Ghi' tanda tanya besar. Mon soleh, soleha, manto bân ana', insyaallah bisa ngangkès orèng seppo. Sementara sè èperingatin malem mangkèn nèka Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ka'dinto Habibur Rabb, kekasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekasihna Rabbul Izzah Jalla Jalaluh, sè adhâddhiyâghi alam semesta nèka. Allah Subhanahu, sèra sè palèng èkacintai bân Allah? Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara Kanjeng Nabi ka'dinto palèng ècintai bân Allah, palèng èsayang bân Allah. Pertanyaanna, kaulâ bân sampèyan sayang napa cinta dâ' Rasulullah? Ètanya'aghi polè. Mon orèng sayang nèka biyasana can rèng Arab, orèng mon sayang kasiru dzikruhu, bânnya' ènga'an. Orèng parmisen samalem sanapa-napa shalawat? Sanapa? 1000? Makul kasokan. Monggo 1000 masa sayang. È bâktona panjhennengngan kèto cinta-cintaan ka calon raji lambâ', calon lakè otabâ, selalu terbayang napa bhunten? Napa polè è sa'at abhâkalan, gitu ya. Kalau pacaran gimana nih? Selalu terbayang karena cinta. Berarti mon ta' toman terbayang-bayang napa èkoca' cinta ka Rasulullah? Cinta kèya, tapè cinta-cintaan. Bhender, ana'. Cinta-cintaan. Kèra-kèra mon cinta-cintaan, panjhennengngan la èpangghi cinta-cintaan pèra' bân calon rajina, bân calon lakèna, kèra-kèra mon ngalamar, ghellem napa bhunten? Bu, ta' kasokan, ghi? Calon bhâkalla panjhennengngan cinta-cintaan, èpangghi, ta' ongghuwân. Kèra-kèra ètarèma bhunten ngalamar? Ètolak, jhâ' nyaman cinta-cintaan. Ajhâk-ajhâk kaulâ bân sampèyan nèka cinta-cintaan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapa polana ma' ghun cinta-cintaan? "Man ahabba syai'an katsiru dzikruhu." Sapa orèng-orèng sè cinta ka sèttong-sèttong, anèka pastè bânnya' nyebbhut, terbayang-bayang, makan tidak enak, minum tidak enak, sebelum minum, sebelum makan, bahkan sebelum tidur selalu terbayang wajahnya. Gitu, Dek, ya? Hah? Yang pacaran ini. Pacaran ini. Oh, teng mencakup cinta. Terro cinta Kanjeng Nabi napa bhunten? Èstona kaulâ bân panjhennengngan sudah ada rasa cinta ka Rasulullah. Buktèna, èundang Ustaz Anwar hadir bâdâ è ka'dinto tempat toju' abiaya. Nèka tanda bukti kecintaan panjhennengngan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ ollèya bâlessan dâri Kanjeng Nabi. Amin. Nèka tanda bukti. Tanda bukti. Para hadirin, bagaimana kita akan bisa cinta jhâ' rèng panjhennengngan pèra' ta' ghellem nyarè riya napa risalah perjalanan Rasulullah nèka bârâmma Kanjeng Nabi, mon polana ampon dibaca setiap Jumat Selasa, kalau di musholla-musholla di desa-desa, insyaallah, Maulid Diba, Maulid Sibtud Duron, Maulid Al-Habsyi, dan bahkan hari ini sangat banyak jam'iyah-jam'iyah sholawat Sholawat itu bukti kecintaan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi, terkadang kecintaan ghânèka kèng karna ta' kennal ka Rasulullah, ta' onèng ka Rasulullah, sehingga kecintaanna abâ' ta' sampè' ngaolèng atè kaulâ bân sampèyan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng mon jhâ' ongghu-ongghu aolèng, ongghu-ongghu isyik, asyik, kerrong ka Rasulullah, setiap langkahnya, setiap geraknya selalu disambungkan ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng kadhâng napa orèng Madhurâ nèka kèng ta' kenceng belajar, terkadang èstona pon andi' rasa cinta. Bâdâ ghun karè mupuk, sakonè' pon bânnya' ghânjhârân abâ' sambung ka Rasul. Buktèna pon bisa apolong. Para hadirin, orèng cinta nèka pajhât kodhu aolèng, kodhu bâdâ è dâlem dâdâ selalu setiap saat. È dâlem diba èsebbhuttaghi, "Anta syamsun, anta nurun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri." Kanjeng Nabi ghânèka ibaratkan matahari. Matahari pun tidak bisa menyinari, tidak bisa memberi bayang-bayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu Rasulullah ada di bawahnya sinar matahari, sinar matahari tak bisa abri bayang-bayang. Sobung jâng-bâjânganna Rasulullah è bâbâna sinar matahari. Kenapa? Karena Muhammad nurun fauqa nuri. Nur, cahaya di atas cahaya. È dâlem diba disebutkan, "Bi alfaini amin qabla kulli syai'." Rasulullah secara nur diciptakan 2000 tahun sebelum diciptakan dunia. 2000 tahun sebelum bâdâ orèng permisi, 2000 tahun sebelum adanya bumi ini, alam semesta, matahari, semuanya belum ada. Bahkan surga pun dan neraka belum pernah diciptakan oleh Allah. Nur Muhammad sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ècipta dâri napa? Min nurillah, dâri nur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Nabina Adam alaihissalam terros dâ' bâbâ nèka èpondhut dâri nur Kanjeng Nabi. Paham? Moga-moga dhâddhiyâ ilmu. Oleh karena ka'ènto, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mangkèn ta' rogi. Makè pas taon depan mabâdâ'â lebbi hebat daripada ka'dinto. Insyaallah, Ustaz Anwar, ètètèna bân kaulâ, orèng permisi Ustaz Anwar, taon depan Ustaz Anwar ta' kèra repot. Ya, taon depan Ustaz Anwar karè nyongngo' rèng parmisen. Bilâ mabâdâ maulid haflah, Ustaz? Apa-napa? Ka'dinto ampon siap 50 juta, Ustaz. Amin, Allahumma. Barokah sholawat ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rizki èpaghâmpang bi' Allah. Barokah sholawat ka Rasulullah, keluarga yang sering atokaran manakala di dadanya ada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' kèra atokaran. Amin. Mon bâdâ keluarga ghi' atokaran, kèng ta' andi' sambungan ka Rasulullah, ghi' asambung bân napa? Napso. Cuma setan kan. Nèka sè aghârâ setan pensiun dini. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka rasa cinta nèka memang harus dipupuk. Rasulullah, bulan pun tidak bisa memberi sinar karena sinar bulan diambil dari sinar Muhammad. Allah è dâlem hadis qudsi adhâbu, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Bâdâ sè adhâbu, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtus samawati wal ard." Andaikan ko' ta' dhâddhiyâghi bâ'na Muhammad, can Allah, Allah ndak menciptakan planet bumi, ta' èghâbây bi' Allah. Matahari ta' èghâbây bân Allah. Mon asakola, ada ya, Pluto, Mars, napa'an polè? Jupiter, napa'an jhuwâ pon. Dhâddhi banyak planet-planet di atas bumi ini kan. Bukan hanya bumi yang Allah ciptakan, tapi ada planet-planet yang Allah ciptakan, ada makhluknya yang kita tidak kenal. Di sanalah diambil semua, diambil dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma kaulâ bân sampèyan ta' èkabbhiyâghi, ya? Kabbhiyâghi ponan asholawat ka Kanjeng Nabi fil ghalab. Sabâ' Muhammad Rasulullah è dâlem atè. Sabâ' Kanjeng Nabi di dalam akhlak. setiap harinya, bârâmma abâ' asholata kodhu enga' ka Rasulullah. Ma' kodhu enga' ka Rasulullah. Enten, torè, èpajelas. Tako' lopot, karena mangkèn bânnya' wong melesetan. Anapa ma' kodhu enga' ka Rasulullah? Èrèken sèrè sè ollè dâri kamma sholat, ya. Ghi, mon orèng andi' kerrès, orèng andi' kerrès, ghi. Dâri remma? Kerrès dâri kamma nèka? Nèka nyapot Gunung Argopuro, Ustaz. Ghi, maksudnya hebat. Karangnga sèra, Empu Gandrung, Empu Gandring. Hebat. Sampèyan onèng, sholat èkala' dâri kamma? Kalau kita boleh junjungan, sholat ka'dinto diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lèbâddhâ dâri Isra wal Mi'raj, ongghâ ka langngè' sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', sampè' ka Mustawon Rafraf. Napa? Rafraf, ghi. Sidratil Muntaha. Sebenarnya kita tadâ' nyama polè, abâ' ta' tao. Terakhir pon papangghina Allah bersama Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa sè ètarèma? Sè èmaos kaulâ bân sampèyan, yakni sholat. Dhâddhi, mon ollè jung-ghâjungan, sholat è bân ta' tao. Hebat ta' parkara sholat. Palèng hebat ta' parkara sholat. Karena ètarèmana nèka pèra' bânnè karo è langngè' pètto', iyâ, pas langngè' pèng pètto'. Salèsè nèka sè ngèbâ Kanjeng Nabi langsung dâri sè andi' bhumè nèka. Yakni dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ca' Kanjeng Nabi, "Awwalu ma yuhasabu as-shalah." Dhâddhi, sampèyan kok lagghu', kaulâ bân sampèyan nèka kodhu ghenna' sholat. Iyâ, parkara ta' ghenna', iyâ, ta' ètoleransi, napa can malèngeran, kor jhâ' la-bâlâ, kan pon bhender oke. Bâdâ atè. Iyâ. Tapè, masya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, ghi mokka' sakonè', ta' osa kobâtèr, biyasana santrè sè serrèng tèdungan lagghu', yâ. Dhâddhi, Kanjeng Nabi, Allah, barokana Kanjeng Nabi, iyâ, barokana Kanjeng Nabi. Malaèkat nèka ta' langsung nyathet jhubâ'ân ommatta Muhammad Rasulullah. Enten. È dâlem Al-Qur'an kaulâ pon bâdâ kontrak politik, jhâ' mola kontrak politik. Kanjeng Nabi, dâlem bâcaan hadis, aku la kaloppaè nè. La, "Utitu khamsan," engko' èberri' lèma' parkara, "lam yu'ta bihinna min qabli," yang ndak pernah diberikan kepada sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sampèyan mon onèng kontrak nèka, jhâ' nakal, ghi. Kodhu tambâ cinta ka Rasul. Nèka polana onèng ka kontrak nèka, nèka rahasia. Tapè padahal bân sampèyan pon serrèng èmaos è bâkto tahlil. Dâremma, "La tu'akhidna in nasina aw akhtana." Ketika ongghuna kontrak nèka. Akhir surat Al-Baqarah. "La tu'akhidna," jhâ' sèksa abdhina sadhâjâ, termasuk orèng parmisen. Termasuk orèng parmisen. Jhâ' sèksa, Ghustè. "In nasina," mon abdhina loppa. Lah, karena mella' samalem, akhèrra kol 4 tangèddhâ. Pas kaloppaè, sobbhu kol 7. Lah, masa napa? Essa, Pak. Essa. Noro' sè ghâmpang, ya. Jhâ' ghâmpang mainan, bânnè. Artèna cepet, fayubadir. Dalam kitab Fathul Mu'in èdhâbuwâghi, mon keluar dari waktu subuh, fayubadir ayyuqdiyah. Harus cepat-cepat cepet kodok. Bangun jam berapa, cepet kodok. Soal 6 jam, 6 jam. Batasan diberi 6 jam. Ompamana sobbhu kol 5, tadâ' 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ècatet bân malaèkat atip pon. Tidak sholat subuh. Tapi begitu jam 7, bangun cepet, fayubadir ayyuqdiyah. Cepet èkodok. Burung sè nyatet ècatet bân kalabân ngalaksana'aghi sholat. Sè penting parkara in nasina, mon terpa'an loppaè, tetep kodhu cepet èkodok, terutama sè wajib puasa, ompama. Kadhâng-kadhâng na'-kana' dhât-ngodâdhân nèka ajhâlân mon ka kamman, tatemmo bân kancana. Apacaran. Bâdâ sè apacaran? Bânnya' napa enten? Ongghuna ghânèka bânnè budaya Islam. Ghânèka budayana orang-orang è luar Islam. Kèng èsadur bân kaulâ bân sampèyan. Ya, dâ' remma pon. Wallahu a'lam bishawab. Tapè ta' osa kabâtèr. Ta' osa kabâtèr. In nasina au akhtana. Manakala kita lupa, bahkan kita salah, ghi' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusus ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè bâdâ pertanyaan, gini ya. Nih. Mon haflatul imtihan nyombhâng sanapa? Mon ghun 10.000 makè Tan Anwar ta' patè ghellem nyaksè'è. Tan Anwar nèka orèng Parmisen èngghi Islam. Iya, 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 iya. Èngghi. Maksa, Ustaz. Anapa? Sombhângnga bârâ' nèng 10.000. Coba mon pengajian pas nyombhâng ghân 1 juta, sanèka. Mon nèng 10 kan pon 10 juta. Padahal, ma' onèng panjhennengngan ghi, mabâdâ maulid, mabâdâ haflah. Haflah nèka napa? Kan peringatan selama 1 tahun, potra-potrèna panjhennengngan mencari ilmunya Rasul, mencari ilmuna Allah. Torè. Barokah èlmo, manossa èpamolja sareng Allah. Barokah èlmo, manossa èpajhâjhâ bân Allah. Barokah èlmo, dhunnya pun akan ikut mendekat barokah èlmo. Sehingga para ulama sering adhâbu, "Man khaddamal ilma khaddama kullu syai'." Sapa-sapa sè melayani èlmo, khaddama kullu syai'. Apapun akan melayani sampèyan. Mangkana orèng alèm-alèm, allamah, ghuru bânnè kèng padhunnyân, ghâruwa kèng karna ètabâng bân sampèyan nabâng dhunnyana, Bu. Mangkana, dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Sampèyan mon terro ngennengnga dhunnya, ngennengnga jâng-bâjângan, jhâ' ajhâlân, jhâ' ojhâlân ma' toju'. Bânnè ka jâng-bâjângan, bânnè bâbân kaulâ. Mon ètabâng, mon iyâ dhân mon polo ta' toman marè. Bâdâ orèng soghi nèng ka'dinto? Bâdâ orèng soghi nèng ka'dinto? Sabu. Sabu. Orèng soghi nèka orèng sè ta' bhuto dhunnya. Kaulâ bân sampèyan. Berarti tadâ' orèng soghina. Moga-moga barokah sholawat, moga-moga barokah haflah taon mangkèn, taon dâteng èpakaya kabbhi. Artèna èpakaya bân Allah, barokahna Rasulullah, mon bâdâ acara pangajiân, jhâ' kasengka. Jhâ' nyarè sè palèng kènè', nyarè sè palèng rajâ, mon parlo lampènè polè. Paham? Anèka sè aghârâ para kèyaè nèka ghuru, mangkèn para ulama bânnya' sè sèdhâ, sanèka mèkkèrè ommatta, ommatta mèkkèrè ommatta dhibi', sèra ana'na bân binèna dhibi', kèyaè ta' toman èpèk. Kan pon bersih mèkkèr. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Onèng ka Sayyidina Ali? Sèra Sayyidina Ali? Mantona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sahabat sekaligus manto Rasulullah yang menurunkan para habaib, dzurriyyah-dzurriyyah habaib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè bâdâ neng è dhunnya nèka sadhâjâna katoronan dâri Kanjeng Nabi nèka, dâri Sayyidah Fatimah lèbât Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Can Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nèka terkenal babul ilmi, pintunya ilmu, sementara Rasulullah adalah Madinatul Ilmi. Bârâmma can Kanjeng Nabi, "Man 'allamani harfan wahidan, law sya'a ba'a, law sya'a khudima." Sapa-sapana orèng, sapa-sapana sè ngajhâr ka sèngko' sèttong huruf, alif. Napa polè sampèyan Bismillahirrahmanirrahim, Fatihah bârâmpa huruf ghâruwa? Potra-potrèna sampèyan molaè ta' tao alif-alifan, tao alif-alifan, molaè ta' tao Al-Qur'an, tao Al-Qur'an, ta' kennal ka hadis, kennal ka hadis, èajhâri bân ru-ghuruna, bârâmpa huruf. Sayyidina Ali pèra' sèttong huruf. Sapa-sapa sè ngajhâr engko' sèttong huruf, mon orèng jârèya sè morok engko' jârèya, can Sayyidina Ali, kasokan engko' èjhuwâl. Siap. Ompama engko' kodhu ngladhinè jârèya, siap. Nèka Sayyidina Ali. Nèka èlmo. Para hadirin sè èmoljâ'aghi dèning Allah, Sayyidina Adam karramallah. Sayyidina Adam, Nabi Allah Adam alaihissalam, beliau ka'dinto è sa'at èpelpel, èpelpel, èpelpel bân Allah, terros èserropaghin erroh bân Allah, pas èberri' èlmo bân Allah, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Allah ngajhârin, aberri' èlmo dâ' ka Sayyidina Adam. Èbâghi sadhâjâ dâ' ka dhâdhâna Sayyidina Adam alaihissalam. Maka Allah makon dâ' ka sadhâjâna makhluk sè bâdâ neng è dhunnya, bâdâ è sowarghâ, sadhâjâna èpakon asujud ka Nabi Allah Adam alaihis